Sable Lovers, ini dia anggur Ivory, si manis dari Peru. Nggak hanya tampilannya mewah, dijamin rasanya manis dan crunchy. Kita cobain ya. Wow, rasanya manis banget. Teksturnya crunchy dan nggak ada bijinya. Sekali nyobain, pasti ketagihan. Yang mau anggur Ivory ini, kalian bisa dapatkan di supermarket dan toko buah kesayangan Anda. Bye-bye!